Iti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te serye tayo itaalawas anapauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mami, pangit ti laptop ko. Gumatang kay ti sabali. Mabalin pa ang ti laptop mo. Kan may sa, awan pa igatang ko. Gumatang ka. Inton ang sweldo ka, mami. Agbayad ak pa iti upa ti apartment. Kastamot ti silaw kan danom. Apay ngamin ni daddy. Di nakakadin ikikan iti kwarta, mami. May samot da nga inutil. Di natan malagip. Manipod na am na ti babae na. Napintas ka mat, mami. No addamat mangaram kan kaalakay abak nang. Makirelasyon ka. Tapno addamang tad iti kwarta kadata. Mayat sa day taasingasin mo Ngam, ay-ayat at pailaang mat ni daddy. Ay na, mami. Agsinubyan kayon to. No makalagip nga agsubli. Agkape ka pa'y, sir. Intimplaan ka, takaasi ka mat. Agyaman na akbitina. Ay na. Nagmayaten no kasto yung adda para timpla iti kape. Numabalin na kumati agaplay a para timpla iti kape. Inaramid ko, sir. No kayat mo lakit di ti para timpla nga awan sweldo na? Mabalin? Saan ka di nga asawalaan ti para timpla nga awan sweldo na, sir? Saan ka di nga adda asawam? Idi, sir. Ngam nabayagan ang nagsina kami. No kabailan nak nga insukat. Kabailak mat nga isukat. No adalakat, kaskan ka anasingpat, sir. Nasingpat ka kadi iti ubing, bitina. Ay na, sir. Siyak siguro ti kasingpatan no maipapan iti ubing. Wow! Nagpintas day ti baro abasit a shoulder bag. Kan coin purse, mami. Napintas ka di talaga, ana? Wan, mami. Kayat ko. Saan apara kan kadayta? Adda pangisaguta. Asino ti pangisagutam? Apay asaan asya? Napatpatag ka di day je at ngao, ngam siya. Saan ka di akayat mo makirelasyon ak iti may sa abak nang? Wala. Tapno adda nga rod mang tag iti kwarta ang kasapulan ta. Masapon nga rod nga ipakita, anasing petak unay iti anak ti boss ko. Tapno agtalak kanyak ti amana, kat arman na. Isagot ko dahito iti anak na. Maawata kun ti kayat mo ang mapasamak, mami. Sige, lalaingam tapno agbaligi ka. Aramidam ti amin. Tapno arman na katibos mo. Iha, kayat mo ka di nga adda awagam amama, sakbay amapanak iti abroad. Saan ka di mabayag pa iti papan mo iti abroad, papa? Wen, ngem kayat ko nga adda nasingpat nga agbalin amamam into nagabrodak. Addan kasukat day di mama, papa? No masigurado klakit di anasingpat. Tapno natal na ti panunot ko no agin na dayota. Talaga ka di nga ipaundakan iti abroad, papa? Uniha, siyak ngamin tinapili amapan iti abroad. Manihar ko kano ti may sa azo. Mabalin ka di nga umayak tumat ijay, papa? Uniha, talaga nga alaan kanto ijay. Masapol nga muna sakbay nga alaan ka. Hello, iha. Nakaawag ka mat. Adda ka di masapol mo. Papa, mabalin ka di nga umayak dito opisina? Awan ngamin klase mi. Umay kalata awan unay ti adung aramidak ita. Nalpas ko aminan. O sige nga rod, papa. Umayak dita, itamat laang. Urayan ka, iha. Kalpasan na. Intag pasyar ije parke. Agpaiso, papa? Nabayagan adita nagpasyal. Agsipud ta kanayon nakama kumikom, iha. Angam ita. Agbayad akon. Intanto iti paborito ka papanan, ha? Wen, iti parke.
kan ice cream house. Amok ti kay ayom, isu amapantay jay. Talagamat ni Papak Amo na lagtati kay ayo. Siyempre himot iha. Ijay ngamin ti kanayon yu apapanan, iti day di mamam. Jay samot anak mo ti imawag, sir. Wen, bitina. Nabayagasaan ko nga impasyar. Isu amapan kami man matagpasyar. Nalpas ko mo ti trabaho, sir. Mabalin ka di ti sumurot nga agpasyar? Adakan ka day ta. Mayat matkit di. Tapno maamamum analaing ti anak ko. Nakitkita kon ti anak mo, sir. Saan kami laang ang nagsasao? Manmano ngamin nga umay di ti opisina. Katita, agin na sidag kayon. No agkukuyog tayo amapan agpasyar. Ato'y tiparakan ka, sir. Ato'y matiparakan ka, iha. Thank you, ma'am. Mabalin ka di tita Laptan, tiyawag mo kanyak, balasang ko. Tita? Papa, mabalin ka di? Ni, addakan ka day ta, iha. Apay asyak ti pagdamagam. Gaputa na singpat ka nga ubing, ada isagot ko kan ka. At naisagot mo kanya, tita? Wan iha, bag kan coin purse. Kita no kayat mo. Wow! Nagpintas, tita. Kayat ko. Agyaman at no kayat mo. Adon to pa itod ko kan ka. Apay ngay, ruamam samot ng ti anak ko, bitina. Pakaragsakak ti mangitad iti sagot, iti napintas akas ka ni Angel, sir. Sigamat deta masabat ko, bitina. Nagpintas ka ba lang? Itamat pa'y nga agpakita ka. Anya asuli ti lubong tinaglamlam mangam? Oy, sana kaglamlamang. Iswa ka na yung ka makita. Apay nga rod adi ka mangtad iti abasto di anak mo? Mang tadak no bumaknangak. Ang gamita, sanak ba baknang? Naman pa metod ko. Kanayon ko makita nga ag-date kayo iti balo a boss mo. Anya ko man og-date kami. At damot tan sa bali akadandanam. Bitina, kasto iti balakad ko ken ka. Lalay ngam ti manggargari iti dadya abalo. Dandani ka no mapa ni abroad. Kanayo na kanto apawitan iti kwarta. Apay nga ibagam day ta kanya? Siyempre. Ayayatan ka pa'y laeng, bitina. Si ka pa'y laeng ti kapintasan iti imatang ko. Tapno amom. Nay, igam mo matibag ni Angel. Ayan na ka di, Prince. Napa ni JCR, manang? Nagsapa kamat nga umay mangsukon ka ni Angel, manang? Adangamin na panak itay. Nagdiritsuak, tagurayak dito'y iskol tapno ada kadwa na nga agawid. Kasta ka di, manang? Umayak mat iti balayo. Tay nakbuludan ti libro ni Angel. Kat umay kalat na Imbaglakit ni tada ka kanayo na kadkadwa ano jak makaumay. Agpadamat ngamin ti pagawidan mi, manang. Malabsak ti balayo. Malagip ko pa dya panang ikaluyam kan kwa na kadagiti manglo ko akadalan yu idi nga ubing. Siyempre, gayem ko ni Angel. Nasingpet, kansa na matagtagari. Iswa ka na yung dalukwan. Kat si kama, tikas la gwardyana. Iha, kayat mo ka di nga agyan dati tambitina, kanti anak na dito'y balay. Ay, Papa, mapan ka ka din iti abroad. Kasta ti imbaga ti akin ko iti zoo apapanak iti abroad. Sa bagay, nasingpat matkit din ni tita. Uniha, tapno adda kadwayo kan ni Tina dito'y balay. Basta umayak tumat iti papanam Papa. Ikarik, iha. Umuna aklaeng. Intun mabalinin na sumurot ka. Alaan kayo kaniti tambitina. Makitak tumat dagit agdudo mga ayop iti zoo nga imatunam, Papa.
Ad-ado ka no ti klase ti animal ijay ngam ditoy. Kayat ko ang makitan to amin ida, papa. Di kagdanag iha. Dumteng tuday ta. Bitina. Umay kayo iti anak mo ijay balay. Agkasarta ko man. Nagkasar kayo gayam iti mo ng asawam. Agtrabaho ak kadipay. No agyan kami iji balay yun, love. Addakan ka dayta, no agtrabaho ka wano saan. Agpawitak tulangan iti aramatan nyo. Ay na, jak nagkamali anak relasyon kan ka. Inton ada kami iji balay mo. Aramidag ti amin ang mga sikaso iti anak mo ani Angel. Agyaman ang unay, Bitina. Natal na ti panunot ko nga agabrod. Taadda ka ang mga sikaso iti anak ko. Di ka agdanag, love. Saan ko abaybayan ni Angel? Agyaman ak unay. Sikat ti pangitalkak iti anak ko. Agyaman akmat iti panagtalag mo. Awan pagdanagam. Nakitak ngamin ti panangdungwam ken kuana. Manipud adda relasyon ta. Ket di ka agdanag. Kanayon kanto apawitan, love. Good morning, sir. Siya ni Fe, sekretary dito ay. Si kakad ni Sir Armando Solis? Siyak nga rod. Awan ka din ni Mr. Cruz. Rumbang nga iso ti madanon ko dito eh. Dayta ti instruction da kanyak. Sorry, sir. Ada itay ngam intaray da iti ospital. Kapilitan na siya tinanguray kan ka. Imbilin na, sakbay nga intaray da iti ospital, sir. Kasta ka di. I'm sorry for him. Umunod kan, sir. Isurok ti opisina medyo unag. Thank you, Mrs. Miss, sir. Single ak pailaan. I'm sorry. Ang imposible ngamin na single ka pailaan. Itikas ta kinapintas mo. Iso nga inawagan kay ti Mrs. Sorry talaga. Agyaman ka, tagwapo ka. Iso pasensyaan ka. Manipod ita. Miss, tiawag ko ka. Fela ang ngan, sir. Sika, paila ang ti boss ko. Urang da ito'y kwartak, mami. Kaalalam lang ang timpaw it ni Tito Armando a kwarta idi kalman. Ngam kanayon adakkel tit itad ko akwartam. Ni Angel, basik la ang tititid ko akwartana. Awan baby ang kukin ni Angel. Ti masapul ko titid mo. Ang mga nusapulan ni Tito mga Armando, ti pawpawit na. Impawit na lang arudan, sapulan na kadipay. Ay, agpada kayo lang ka ni Dadim. Day tala dumawdawat ti paglaingan nyo. Pati ni Daddy? Dumawdawat matyan ka, mami? Tangiwat mo, ang mga numangag na katikatulong. Agabi kayo pa, sir. Saan aka na yun at trabaho? Ang mga nun lumakay kayo adakos? Ha? Apay nga awampay asawam. Kat nasingpet kan nagagat ka. Saan samot ang makakita dagiti padam alalaki? Tadidak makita, sir. At dan sa diferensya ti panagkita da. No awan la ko maimbatik ijay balay amang bantay iti anak ko. Asawaan kan. Diyak maawatan. Ada anak mo? Ngam ada nabati amang kita? Di ka maawatan, sir. May sa kabaro. Ngam ada anak mi iti day di asawak. Ita, adda ka relasyon ko anang italkak iti anak ko. Kastagayam. Masiguradom ka di anasingpat day di a babae? Iti anak mo? Idi adda akpay lang iti Pilipinas. Nadungumat iti anak ko. Masapol akanayon mo nga i-check. No nasaya at matlaang day di a babae mo no saan. Agyamanak, no adda pa nang isakit mo iti anak ko. Okay lang, sir. Mami, adda ka di pa'y relasyon nyo kin ni Daddy? Saan kami pa'y matanagsina? Di amukit nagsina kayon. Ay ayatak pailaan ni Dadim.
Ngam ni Tito Armando ti mangipapa ay iti kasapulan ta, mami. Ngam adayo ti ayan na. Ni dadim, adala ang iti asidad ta. Kanayon mo kadi nga ikan iti kwarta ni daddy, mami. Kapilitan, takuna na nga agipulong kano ka ni Armando nga adapay la ang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Mami, delikado day ta. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay ayatak pa'y matlaan ni dadim. Naragsakak no kadwa. Nagadayumot ngamin ti ayan ni Armando. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo italawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nariga ti panagbiagdabiti na nga agina, gapu ta pinanawan ida ni Jonas. Kaya't dangaron nga aramatan ni Armando, abos ni Bitina, nagbaligi dangarod, iti dakas apanggapda. Pinagnaad ida ni Armando iti balayda, akadwada ni Angel Cantina. Ijemot abroad a pagtrab-trabahuan ni Armando, nasingpat nepe, a sekretaryana. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kapilitan nga ikak ti kwarta ni dadim. Takuna namat nga agipulong ka ni Armando nga dapay la ang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Delikado day ta, mami. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay ayatat pa'y ni dadim. Naragnagsakak no iso ti kadwak. Nagadayumot ngamin ti ayan ni Armando. Di na nga tamaamuan, nagsinsinara kayo pa'y laang king ni daddy. Iso nga rod amasapol nga aganadak. Sayang numapukaw ta ni Armando. Talaga sayang, mami. Ideawan kayo pa'y kin ni Tito Armando. Jak magatang dagiti kayat ko amagatang. Punasan man aming dagitabag kan sapatos ko. Siyak ti mang punas, manang. Apay mas daaw ka. Adda ka di sa bali akasasaok ditoy. At dapay homework kong aramidak, manang. Ibagam ka ni manang Tina, ta isun ti mang punas. Sika nga rod ti kayat ko amang punas. Jak amon no ayan ti katulong. Sika ket adda kan ditoy. Inakla ayaban, manang. Adupay nga min ti aramida. Adda nang ibaunak kan kwa na. Punasam kid din. Nagadupay la arason mo. Nagado a pambar mo. Ayan ngay nga ron ti pagpunas ko, manang. Apay asyak pay lang ti pagdamagam ngay. Day tabado mun no di ka makaalay ti pagpunas mo. Apay asika ti mang punpunas kadagiti usar ti maldita. Isumat ti bilin na, manang. Sapay adda aramidak. Awan mat ni Prince amang tulong kanyak amang aramid. No project yaw, awaga mo, tapno da kaduam ang mga ramid, tapno mabiit. Siya kung timang punas kadagita. Alaman nga ruad, manang. Inak awagan, tapno tulungan nak iti project mi. Sige lang, ading ko. Napanan ngamin, ay ati maldita. Rimwarda mat itay ka ni tita. Kanayon lakit arumward na gijay nga gina. Kunamdala no kalalaingan. Kaya't kung ay pulong ka ni papa. Ngam ko na ni tita Bitina. Akabilan na kanuno at daidanon ko kan ni papa. Nasaya ta nakisinara ka kanya kasawa ka. Nasaysayaat ko ma, no siyak lang ti asawam. At damat namin kabingay ko.
Siksikapay lang iti biyag ko. Agbirbiro kak pa'y ngamin iti trabaho at dakdakkel ti sweldo. Apay ngamin ang nagbabae ka. Sikapay lang ti number 1 dito'y puso ken riknak bitina. Umay ka man kit dito'y. Aguray ka. Makikiak kita. Sikamat. Umay ka naminen. Darasam ta kailiw ka unayan. Kalpasan na. Dumawat ka manan iti kwarta. Anya nga rod nga eh. Ibagam kit di iti dayjeng Armando. Ngagsakit ti anak na. Tapno adun na ti ipawid na. Kasano no agdamag iti balay. Balagam ida. Ibagam nga dadakas ang mapasamak. No adda makadanon adi umno kini Armando. Adumat ti kurang iti aramatan tayo ti project mo. Gimatang ka kumapay sakbe arugyan ta. Awan mat ngaminan ti paggatang ko, Prince. Anya? Itaman pa'y nga ibagam nga awan paggatang mo. Ide, kanayo nakpay nga umutang ka no maawananak. Basit mo itad ni Tita Bitina. Anya? Itapay tadda ni Papa Medya abroad sa kagkurang iti aramatan iti pagadalan? Kuna ni Tita, asaan ka no pa'y anak pawit ni Daddy? Ay, madinsamot da ito yan, Angel. Imposible akurang ti pawpawit na nga usarm iti pagadalan. Rabiing ngamin no umawawag ni Papa, kat nakaturog akon. Kan maysa, kabutan ko da Tita Bitina, kan manang santan. Nakaungungat da. Kaayan ayat ka din ni Angel, ti lalaki ang nagkapo dito eh. Ni ka di Prince, tidakda ka matam? Agdamdamagak, agdamag kakat kanyakon. Kasano ko mga amok tinagan na? Awan ti kaayan ayat ni Angel. No ni Prince, gayem na laang dayjay, manipod ubing da. Amo pa'y ngay. Nataer day a Prince. No Prince ako nang tinagan na. Isulang mati umay dito yakadalan ni Angel. Agtintinulong da kadagiti homeworks ken projects da. Katinulong pa'y lait na ngam inton agangay. Kasinsinukit ti puso. Masukit ayamat ti puso. Adan samot parikot mo, sir. Iti apagbiit apan nakairitip ko. Kasla nangag kong awawagan na ti anak ko. Amang ano ili mo lang dayta, sir. Una saan, maili ti anak mo ka. Sigurado lakid di akailiw na ti anak ko. Kaya't kong awagan, ngamjakmat kayat amasinga ti panaturog na. Sabagay, no aldaw ditoy. Rabi ida mat iti Pilipinas. Agun gayam, nabayag ka din ditoy? Nabayag matan, sir. Ijayak Pilipinas anayanak, ngam ditoyak adimakal. Mano ti tawon mo, idi imay kayo kadagiti dadakal mo ditoy? Imo na ni Papa. Simmaruno kami kada mama. Kalpasan nga inorderan na kami ni Papa. Kastamot ti aramidak. Apaman ang mabalinin nga orderak ti anak ko. Alakon ditoy. Kayat mo kadi aditi kayo nga agyan iti anak mo, sir? Agsubli kami tumot lang iti Pilipinas, no agretayrak. Nay, da kayo matgaya manang Tina. Apay nga da ka dito'y tiyandaan. Di mo ibaga sikat makitsyanda. Imayak la gumatang iti may 1 kilo alamas, kan karne manang. Apay asikapay ti umay dito'y tiyandaan. At ngamin sa ngaili ni Mami, sana makapanaw iti balay manang. Kasta ka de. Ay, awan ka diti ibagbaga ni Angel kan ka. May papanitian niya manang. May papan ka dagiti simmang ba iti balay da Awan mo't manang. Nung madlaw ko abinmas iti kwartana. Dapay di na magatang agamit na iti pagadalan. Nabarayuboy nga min dagijay nga agina. Nikit din Angel ti basit iti da kwartana. Apay nga minadibaga ni Angel kini papana ti amin manang. Rumor kayo kadimanan? Kanayon kayo matarumor? Ne, nalipatam samot tan akatulong ka dito eh. Siyak ti amom, ta asawa nak ni Armando. Eh,
San ko nalipatan nakatulong ak manang? Nalipatam nga inted ti swildok. Anya ti pitsa na itan. Inton maminsan ton ti sweldom. Mangmangan ka mo ti balay. Anya kumangay ti gatangam. Kat addamot amin dito yan ti masapol mo. Kasapulan ti pamilyak ti kwarta. Ipauit ko mat akadakwada. Saan pa yan nagpauit ni Armando? Nabiit pa'y mata nagpauit. Kadatapos kat agpauit. Dahi ta ti imbaga na kanyak idinapan ija abroad. Apay kumangay baganakan ka. Babae na kakadi. Ta ibagana pa'y daytakan ka. Ha? Ti imbaga na sa anak kano apuman panaw. Ta ipauitan nak akanayon iti sweldo. Kadatapos manang. Awan ka din ti kwarta nga impawit ni Tito Armando, Mami. Kasano? Kanayon kayo mat adumawat. Agpaiso ka di timbaga ti katulong? At saan mo pa'y nga intad ti sweldo na? Naitad ko nga rod ka ni Daddy, tapag-apply na kano iti trabaho na, tapno makasarak iti trabaho, ana nga to ti sweldo na. Uray makasarak, no din tumanan mangtad iti kwarta. Mangtad tumat siguron. Hindi agrigrigat ta, di pa'y nangtad iti kwarta. Imbaglakit di tanalamlamyong mo ni Tito Armando. Awan ka no ngamin trabaho na. Mangtad to no da kwarta na. Naliday ka mat, Angel. Ada ka di parikot mo? Kailiw ko ni Papa, Manang. Kunak no nasingpat ni Tita Bitina. Saan mo't gayam? Di na pa'y intad ti sweldo. Pumanawakla ko mang, di ka kayat apanawan. Pangaasim, Manang. Di nakpampanawan. Saan ka apanawan, Angel? Nagkariak ngamin ka ni Papam. Agyaman Manang. Duwata kumalaangan dito balay. Saan ko mang imay da Tita Bitina? Wan nga rod, Angel. Abusado damat nga agina. Kanayon pa'y akurang tiitid na kanyak akwarta, Manang Tina. O anya, ada ka din na sarakam at trabaho? Awan pa'y nga rod. Mangtad ka man kiti kwarta nga ramatay. Awan pa'y maitad ko. Dinawat ni Santan. Ada pangaramatan na. Ilasinan na kiti kwarta no adamanan ipawit ni Armando. Kasapula ko na Agpaiso ka din nga ikanak to iti kwartam. No adanton trabaho. Isu nga rod nga ikanak iti aramatag a kwarta. Tapno makabiro kak iti mayat a trabaho. Siguraduam nga da masarakam at trabaho. Ipaw-pawit ni Armando ti itad ko kan ka. Di kagdanag. Mapanpapay iti ayuyang ta. Angel, nakitak itay ni Nana Bitina. At dakadwa na alalaki. Napanda iti hotel. Apay ang napanda iti hotel. Sapay ko matakamal iti atap ko. Ang mga no karelasyon na day dyan lalaki. Lakit ni Manang. Nagkibindan tubay na panijay. Kaasimot ni Papa. Luklukwan ni Tita Bitina. Nagdakaskit din ti ugali dagi jay nga agina. Kanayon da pa'y nga gatang iti lupot. Bagkas kada sapatos da. Ngam ni Angel, agkurkurang ti aramatan na di pagadalan. Anya nga tayo tinasayat nga ramiden ta, Angel. No ipulong tangatakan ni Papam. Amang no dadakas nga aramiden da kadata dito eh. Saan mo pa'y lang ay pulpulong, Manang? Mabutangak. Amangan no saktan data. Inaramid mo ka di timbagak nga aramidem. Anya day jay. Di ibagam amasakit ni Angel. Tapno na yunan ni Armando ti ipawit na kwarta. Aramidak ko ma. Ngam nalagip ko nga amangan no kalahat ng agawid. Saan mo ka di akayat nga agawid ni Armando? Dakasan no maduktalan ng awan pa'y urnong ko. Tadawatan nyo mat amin. Sa bagay, no sumangpet, saan ta na makapagsinarak? Umanayan di pawpawit na. Papawitan na ka, ik-ikanak met. Nagmayat abiyag. Malidliday ka manan, sir. Holiday inton bigat. Mabalinta ti aglive. Ipasyar ka iti daduma adi mo pa'y napanan dito'y apagpasyaran.
Agpasyarak, asan ko akadwa ti anak ko. Tapno makailiw-liwag ka iti iliw mo, sir. Agpa-share ka sagpaminsan. Sige man langan. Narigat a paayan ti awis ti balasang. Maasyanak ngamin kada kayo, sir. Kanayon kayo analiday. Maray awakan ka no daduma. Amum ti mangpunas itiliday. O, na yun tamang punas. Di pa nag-relax sagpaminsan. Mangtagmat itibang sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo. Steph Mero. Ken iti direksyon. Virgie Paclay. Musika. Dante Martinez. Computer Recording Technician. Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo. Ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagnaed da bitina ken santan iti balay ni Armando. Agbibiyag da akas baknang, idinto tabasit matit itid ni bitina, nga allowance ni Angel. Dumawdawat mat ni Jonas iti kwarta, ken ni bitina. Iti may sangal daw. Nakita ni Prince na bitina kan Jonas, iti may sa parke. Nangngeg na, ti saritaan, dagiti dua. Iti sabali abangir, kanayon analiday ni Armando, takailiw na ti anak na. Ngam kanayon mat nga andingayan, tinasingpet a sekretaryana, anipay. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maasyanak kan ka, sir. Kanayon ka analiday. Marayawag kan kanudad duma. Amum timang punas itiliday. Unay tamang punasan. Tisag paminsan a panag-relax. Mangtadmat itibang kan panaginana. Panasak man nga rot. Bar mabawasan mat, tidagan san dito yung kaunggak, gapo iti iliw ko. Sige, sir. Inton bigat? Aginuray ta diti opisina. Ariglado, Miss Fe. Okay nga rot, sir. Ay, kunak ano agsansano ong kalatan ije dagus mo. Talaga nga agsanuungak. No awan ka akadwak, amapan agpasyar. Nalaing ka kadi a pumaltog, sir. Intaman padasan ti agpaltog kadagiti naka-display asinan kabalyo, akas target? Nabayag ajak nagpalpaltog. Padasan taman nga agpaiso. Sige. Taibagak iti agbambantay nga ikan nata iti balakan, toy gun. Amom ka diti pumaltog. Padasan ta, no asino ka data tinalaing, sir. Nakarit ka Sige. Uray sa anak atin malpaltog. Awat ag tikarit mo. Numapunta am di target. Di dakkel ati di Berti Premium. Sige. Padasak man nga rod. Maysa, dua, talo. Natamaan, sir. Napunta am di target. At dandakal at teddy bear mo, Miss Fe. Alaek, ngam, ipawit na iti anak mo. Ay na, dakdakal day ta at teddy bear ngam ni Angel. Sigurado ang maragsakan no maawat nanto. Oh, siyak mat itati pumaltog. No makatama ipador-to-dor ko ti teddy bear, kanti maalak a premyo. Aday ta. 1, 2, 3.
Uy! Natamaan mat. Ay na, dakkel asinan po sa mat ti premium. Tapno at ado ti maited mo kanyak akwarta. Pagbalunam iti makan di anak ni Armando. Sana kwarta tited mo. Kasano, numaamuan ni Armando abasitit itad ko iti anak na. Di pala agam, tapno saan nga agipulong. Ibagam nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Ngam awan ti agnanayon apalimod ako nada. Napatpatag ka di dayjay nga angel ngam iti siya. Siyempre, sika. Napatpatag ka. Ta ay-ayatan ka kat nga rod. Tapno mamatiak asyak ti ay ayatem. Aramidam timbagak. Sige man laangan. Miss pa kayat mo kadi mo ti ice cream? One, sir. Oray ka di sika, ta inawis nak ditoy. Amom, paborito dagiti aginak ti ice cream. Kanayon da idi amapan iti ice cream house. Kasta ka di? Kalpasan di panangan ta iti ice cream. Mapantay di pangipawitan ta kadagiti inabak ta nga ayam. Saan ka di nagdakkel unay? No maikarton ti ipawit ta, kat ay ayam laeng? Nakalalagip da ito, sir. Damo apa nagpa-share ta? Ngam nakatumpong ta adagos iti kastoy. Okay. Sikat ti boss. Babaan ti dakkel at teddy bear kan po sikat. Maparagsak mo ti anak mo. Sa bagay, ay na, mahilig na angel iti kasta. Ikabil na iti kama na. Kaida na. Nasaya, ha? Tap na daliw-liwana. Nakadanon sigurong tiimpaw ita at teddy bear kan po sikat. Masigurado, ta priority mo dyan ang ipaw itak, sir. Okay. Ay na. Naparagsak nak iti dayjay nga aldaw, Miss Pe. Agyaman nak, ta makita ka matla ang anaragsak. No kayat mo, mapantanto iti sabali manen aparke. Okay. Basta da ka akadwa ka. Kayat ko man ang tiagpasyar. Jakman amo, sir. Itala ang matamapanak agpasyal, taadda ka mat akadwa. Saan ka kadian na pan nagpaspasyar, idi? Manipod na operaag, awan ganas ko ang makidate, sir. Manipod ita. Kanayong ta ama pan nagpasyar. Tapno agpada ta ang makalipat iti parikot. Imbag ta simbangpat kan, Angel. Agdiritso ka iti silid mo. Apay ka di, manang. Adain kabil ko iti rabaw ti kamam. Anya ka di dayjay. Sorpresa, ading ko. Masigurado ka kayat mo dayjay. Ala, mapan kan iti silid mo tapno makitam. Sige, manang. Panawan ka pa'y nga rod. Anya nga tatimbaga ni Manang Tina. Ngain kabil na itirabaw ti kamak. Ha? Nagdakkel a teddy bear kan sinan pusa. Wow! Nagdakkel! Ada note ang nakasurat ka dagiti toys. Basaak man. Dear Angel. Nuara ko pun daytoy at teddy bear. Kasla siyak daytoy. Premyo iti may sa game. Kita ang matinakasurat iti sinanpusa. I love you, anak. Papa. Huh? Ay na, nagmayat na teddy bear. Arak ubak man. Tapno kasla ni Papa tinarakop ko. Ay na. Nagmayat ti pusikat. Kita man matinot. Dear Angel. Sapay ko ma, tamagustuam da ito'y pusikat yung impawit ko para kan ka. Sapay ko ma tamagustuam. Siyak ni Fe, akitam. Ay na. Ay, may ayok at talaga ka na gitoy. Saan ka diyan nagpipintas dagita? Wen manang, kayat ko launay ti teddy bear nagapukan ni Papa. In-deliver itay ti may sa araydar. Ang asino
Tita Fe. Kaslangatan ni Tita Bettina? Jakmat maawatan no asino day ta, Tita Fe. Awan makaartap ka ni Mama. Jakayat ni Tita Bettina. Nauyong. Asino nga tamat ni Tita Fe? Ay, saan ko ang masungbatan day ta sa ludsud mo, ading kong? Dua nga ta tititak? Jakayatan amaadaan pa iti tita? Ibagam day ta ka ni papam na sumangpat. Total. Sanda pa'y mat nagkasar ka ni titam abitina? Tadamat imo na nga asawa na. Apay analiday ka, Angel. Nagpawit ngamin ni Papay tinagdakkel a teddy bear. Dakdakkel pa'y angam siya. Oh, saan ka diya rumbang maragsakan ka? Tadayang pawit na? Ada ngamin na yun na amay sa adakkel a pusikat. Naggapo iti agnagan iti Tita Fe. Asino ni Tita Fe? Day ta ti pakariribuka. Asino nga ta ni Tita Fe? Ni Tita Bettina? Nauyong. Kasanon, no nauyong mananday dya at Tita Fe. Ay, makatikaw nga agpaiso day ta. Apay nga daman ng Tita Fe. Kita agman matisimang pat a package, Mami. Ayan mat nga iti kukwak. Package? Ada ka di si mangpot a package? Nakamuam. Ti kaaruba agayim ko. Adda ka no nagdakpil a package asimang pat. Apay ajak amo ada si mangpot a package. Kung nagigayim ko nga ang mga nukado ka no ti chocolates o nulupot kanda dumapay. Asino ka no tinangawat di ta a package? No awan tayo tay, ang mga no ni Manang Tina. Masapol akong prontarat ni Tina. Ang mga no inlemang na ti package. Wan, Mami, ilamang nalakit di ti package. Nangilemangam iti package, sika, babae. Apay ko mga ilamang kutisan ko ako, madam. Apay nga rod nga awan dito eh. Nangipanam nga rod, iti simangpot a package. Inted ko iti akin ko, madam. Saan ngagsasao iti pudno, Mami? Asino ti akin kuko ako nam? Saan ka di ako kuko di package? In kayo kitaan iti silid ni Angel, madam. Kukwa ni Angel ti package. Tapno mamati kayaw, mapan kayaw iti silid ni Angel. Intaman iti silid ni Angel. Wan, Mami, darasam, mapantan iti silad ni Angel. Wow! Nagpintas at teddy bear. Kupak da ito'y kukwa na ti sinanpusa. Nan, basag man tinote iti baba. Nagapo ka ni Armando. Kato'y maysa. Nagapumat iti agnagan iti Tita Fe. Asino day ta at Tita Fe? Adda ka di kabagyan ni Tito Armando ijay napanan na, Mami? Awan din ay bagbaga na kanya. Awan samot ti kabagyan da ijay. Saan nga ta a babae ni Tito Armando day ta Fe, Mami? Saan ang mabalin da ito eh? Masapul aduktal no asino day jay afe. Ang mga naisupay ti makainagaw ta iti kwarta ni Tito Armando, Mami. Saan ko nga ipalubos? Masapul asyaklaan ti mairanod iti kwartana. Saan ka di anabayagkan akatulong ni Armando? Ay, uwan, madam. Balasita nga paide kita da akon ditoy. Gayam nga min ni nanang ti ina ni Angel. Awan bibiyang kuno anyaman ti pakainaigan nyo iti ina ni Angel. Ay, nga rod ti kayat mo ama-amuan, madam. Adda ka di kabagyan ni Armando iti napanan na pagilian? Ay, siguro, madam. Apay akayat mo ama-amuan. Awan ba't gayam ti amom? Babawi ko na nagdamagkan ka. Di ta ka man langan. Nagalas ka ti aramid dagitan nga gina. Kas dala kalalaingan. Nagmayat abarsakan iti kaldero. Apay nga dakan ka day ta teddy bear ni Angel. Anya kung matibibiyang mo, kayat ko nga rod.
Ngam inted ni Sir Armando ka ni Angel day tate di bear. Itad kunto no dandan ni sumangpat ni Tito Armando. Intundaan ti Teddy Bear. No asino tinangisagutan da, isuat akin ko ka. Isublit to ko nakmat. Binulod ko lang. Tibulod kat adda pang malubos ti akin ko ka. Saan matay nalamlat nga awan pa di akin ko ka? Apay ka di ang makibibiyang ka, kat katulong ka lang. Siyak ti amo. Manang, apay nga awat ti teddy bear ko. Ladingitag ng inala ni Santan. Ha? Apay nga inala na. Kuna nabuludan na ka no. Imo nagda iti silid mo kat inala na matan. Intad ni papaday dya teddy bear. Apay nga inala na. Padasam angay bagakan ko na nga isubli na. Ang mga no kaungat nakmanan. Maasarak iti ugali da kita nga agina. Apay no ibagam kan ni papam no umawag. Intam sumangpat manang. Tamangan no kabilandak. Imbagada ngamin. Ano adda ka no idanon ko ka ni papa. Do saan da? Asino ni Fe? Apay nga inikan na kaitidakkel asinan pusa. Saan ko nga mo, tita? Amangan no gayam ni papa. Saan amabalin alukwon nak ti amam? Saan analuko ni papa, tita? Ibagaman ka ni Manang Santan. Ta isubli na tinted ni papa at teddy bear ko, tita. Binulod na laeng. Ada nga rudan ti sinan pusam. Nagadulakit din nga agyan iti silid mo. Naggapo ka ni papakday di at teddy bear. Numaamuak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pangidas alak iti pungtot ko. Ha? Saan kumamot tita? Awan mat basol ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at dinggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw nefe, akanayon analiday ni Armando, abus na. Inawis na nga ruday to'y amapanda iti amusement park. Naragsak dagiti dua iti panagpasyerda. At damat premyoda at teddy bear kan sinanpusa, iti panagayayam da. Impawit na nga ruday to'y kan ni Angel. Nabasa mo't dagiti agina tinagan a fe, anaggapuan ti sinanpusa. Kat dita, nagatap dagiti agina. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naggapo ka ni papakday di at teddy bear, tita. Numaamuak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pagdasalan ti pungtot ko. Saan tita? Awan mat basol ko. Masapol at akwatak no asino day jafe. Ang mga nulukluk ko na konti asawak. Awan ti ammo ni Angel ka dagiti mapaspasamak, madam. Inikan ka kaditi karbangan ang makibiyang iti saritaan dagiti nanakman? Ibagbagak lang ti pudno, madam. Masapol ang mapanan iti pagadalan. Ay, Angel, mapan ka pinaguray ko ni Prince di tababa tapno ada kadwam. Sige, inak nga rudan, manang, tita. Apay nga daka akanayon ang makibibiyang iti saritaan. Maladaw nga minan ni Angel, madam. Saan akayat ni Sir Amaladaw ti anak na iti pagadalan? Importante ti damdamagak. Simmalingbat kakit din. Adda kontak da Sir kan ti maestra ni Angel, madam.
Kasanaw no ibaga na amaladladaw ni Angel. Awan bibiyang ko numaladaw. Tinaskan, maamwak no asino day Jaffe. Kasanaw no damagan ti maestra na no apay analadaw ni Angel, madam. Ha? Ay, di ta ka manlaangan. Awan serbi makasarsarita. At dan samat pakariribukam, ibagamat atap no amok. Awan ka di pa'y trabaho. Kaano pa di ko na madandanikan at trabaho? Basit lang nga na panaganos. At dapay ka no bayadak, sakbaya maawatak. Dahita ka di ti pakariribukam. Pampanunutak, no asino tinagpawit ka ni Angel iti sinanpusa. Tita Fe kano. Tagimon ka di? Ibagam kit di akwarta ti ipawit na. Tapno may mayat manen. Saan kat nga ayam? Pwe. Kasano, no makibingay mananday di babae iti kwarta ni Armando. Doktalam ano asino day di afe. Amangan mat no babae na iti abroad. Day tangarod ti pampanunutak. No kastaman bilang. Pagikaruwak ti anak na ditoy. Rumbang lang. Damagam ken ni Armando no asino ni Fe. Ibagam ken kuana at ti anak na ti agikaro. Kasano, no makapungtot? Ibagam anayon na ti ipawit na. Tapno saan mo adusaan ti anak na. Hello, Bitina. Nakaawag ka mat. Kumusta kan? Asino ni Fe? Babaeng ka di? No pagnuday ta nga atat ko, ti anak mo ti agikaro. Anya ti kayat mo asawan? Sekretaryak ni Fe. No sekretaryam laang, apay nga impawitan na ni Angel iti sinanpusa? Premyo mi dayjay itinagayayam kami. Impawit na, tasaan nan akasapulan dayjay. Kaawatan nga ipaspasyar mo day ta sekretaryam. Awan ti dakas nga aramiden mi. Nagpasyar kami laeng. Imbagman, tama ipasyar mo day ta babae? Siya, jak perum-rumwar di balay mo. Ipawitan ka iti kwartayo. Kating kay agpasyar. Basta di mo sagsagiden ti anak ko. No na yun ang lakit di ipawit mo. Ayusan kanya. Sige, urayam ti ipawit ko. Sir, anya ti mapaspasamakan ka? Ay, agi mo ni Bitina. Gapo iti sinanpo sa nga impawit mo. Amangan no paysun na timangdangran iti anak ko. Anya? Oh. Nagkiting mat apa nagpampanunot daytan? Sir, kaawatan na saan anasaya at ikasta klase ti tao. Kaasi ti anak mo. Pawitak iti kwarta. Tapno di nadangran ti anak ko. Kaduan kan. Ta-dismissal tayo matan, sir. Ay, kaasi mat di anak mo. Sige man nga rod, Miss Fe. Jak impagarop akas jay gayam ni Bitina. Manangimon, ngawan mo tirumbang apagimunan na. Delikado ti kasta tao, sir. Oray ko ma, no di na iraman ti anak mo. Madanaganak. Amangan, nudangran na ti anak ko. Apay analiday ka, Angel. Awan kwartak, manang. Mabuti nga kadumawat ka ni tita. Tanaungat mat ngamin. Nagado aginatang da nga alikaman da manipod at dada ditoy. Ngamsi ka, awan pa'y nagatang mo. Idi may da ditoy. Awan alikaman da. Ita, adun ti alikaman da. Day tangarod ka. Aramatan da ti kwarta ni papam. Uray dya inted ni Papa at Teddy Bear. Inala ni Manang Santan. Uray ko ma, no saan nga ayunan ti inana. Nagalas at talaga ti aramid da. Kasanungay dya gatgatangak nga usarak iti pagadalan, Manang. Anya aya dya masapol mo. Ibagak to ka ni madam. Siyak ti dumawat iti igatang mo. Oh, papanang Bitina. Mapankan sama ti remittance center. Siyak sama ti sipsiputan. Apay nga da ka manandita? Si Kamat. Apay, di mo kayat akaduaan ka amapan mangirwar iti impaw iti kabit mo? Anya akabit? Saan ka di asyak tinangikasarkan ka? Iswasak pa lang ti asawam. Ngam pinanawan na kami kanisantan. Iso ang nagbiro kak, iti mangted iti kwarta kada kami.
Iso nga rod nga ibagbaga kakabit mo, tasyaket nga rod ti legal nga asawam. No, apay ket di asikapay laang ti ayayat, nga uray awan serbim nga asawa. Apay ko mga ibagam nga awan sirbik. Gaburan kanto iti adu akwarata. Madanon to dayta at tiyempo. Ada kasapulan ni Angel ije pagadalan, madam. Ikanak tamapan kami gumatang. Apay asika ti umay mangibaga. Apay asaan nga iso ti umay kanya. Saan ka di nga iso ti boss ko, madam? Babaunanak, iso nga imbaon nak. Naa, taagdon niya ti danga. Agibaon pa'y iti mangala, iti igatang na. Kadwak pa'y kano amapan gumatang, madam. Nakasaunak namin ti maestra na nga awan pa'y kano ti in-submit na project na. Apay namin asaan ang nag-submit. Saan pa'y nga rod kano ang nakagatang, madam? Iso nga ikanak iti kwarta tapag gatang na. Oh, aday ta ti igatang niyo. Umanay ka di dayta, madam. Ibagak ije maestra tabas si tinted mo a kwarta. Tapno saan napagungtan ni Angel. Ha? Itun kun indalon na ni sir. Ay, di ka aramid si ka babae. Mabit lang, nayunakon. Intan gumatang iti project mo. Itad kun tumatkan ka ti mabate. Imbag tadda ka manang. Kasanon awan ka? Ay di ka agdanag. Tasan ka baybayan nga irurumandag iti agina. Kaano nga ta nga alaan nak ni Papa iti ayan na? Dandanimot siguro. Saan ka unay ama sikuran? Tapno saan nga ad-adda kasla mabayag ti panaguray mo? Awan ko madag iti agina ditoy, manang. May mayatmut nga rod no awanda. Ninamnaman ni Sir Anasaya at dakas damat gayam. Kanayon dapay arumwar, manang Tina. Ilakad mo ka din ti leave mo, sir? Hawan, Miss Faye. Ay na, madanagan iti anak ko. Ibagak ka ni Bitina nga agawid akpay. Isingasing ko saan mo pa nga ibagbaga, sir. Sorpresam ida. Tapno makitam na niya ti aramiden da, inton sumangpat ka iji balayo. Mayat sa ngagpayso. Di da namnamaen asumangpatak. Kalaatak ida. Babaan iti kastang aramidam. Matakwatam na anya ti trato na iti anak mo. Wen, kat inton makadano nak ijay. Ipagnak ti papeles na Angel nga umay ditoy. Nasaya at launay dayta nga aramidam, sir. Nasaya at ngamin ididamo. Ang nagpamarang lagayam. Iso anasaysayaat no isurot mo ti anak mo ditoy. Mami, nagtangarman di kanayon akadwa ni Angel ang mapanag-eskwela. Ada siguro mabalindag ijay. Gaya man ket di. Tapno ada mangilibre kan ka. Kanayon nak nga agpapansin no kas di adagasan na ni Angel ngam kas labulag samot. Pag kun amat abulag, saan mo't anak kasarukod no magna? Di na makita ti kinapintas ko ti kayat ko asawan, mami. Sika ti mangiremedyo nga agin nasidag kayo. No umay ditoy, amang dagas ka ni Angel. Paunagam, kat isaganaam iti anyaman amakan. At damat ket di ni manang Tina nga ibaon ko amang isagana. Kabayatan nga agsarsarita kami. O sarang matautat mo sa paminsan. Tapno at damagi mo lamang. Napatgan matlaangan ti leave mo, sir. Nasaya at mat. Tapno maala ko ni Angel ditoy. Maamamok to man ti anak mo. Sapay ko mata umasidag to tirik na kanya. Mangnamnama akas tanto. Tanasingpat ka mata, Miss Faye. Saan ka daan nasing pati pinanawam ang mga sikaso kumait ti anak mo? Nagpamarang anasingpat. Tapay ang madimot ng ti ugali na ita. Iraman na pa ti anak ko. Imbag, no di na iroroman ti anak mo. Day tati saan ko nga ipalubos. Papanawak iti balay ko. Numaamwak nga inroroman na ti anak ko. Sapay ko mata na saya ti kasasaad ti anak mo adanunam iti balayo, sir. Agyamanak iti kinasayaat mo,
Fe, si katinangan andingay kanyak. Gapu iti iliw ko iti anak ko. Sapay ko ma, tadumteng ti aldaw nga kita kami iti anak mo, sir. Katsapay ko ma, into nagsubliak. Si kapay laeng, tinasingpat afe. Ang baliwak ka di, iti apag ka nito, apan nagbakasyon mo, sir? Ah? Amangan ngami no into nagsubliak. Addan asawam. Una yan. Apay, instant ti pan nakiasawa? Kasta tinapasama kada kami kan ni Bitina. Idiinsangpat ko ijay balay. Kasla agasawa kamin. Ang mga no instant mat nga agsina kayo, no inululpitan na ti anak mo. Kapilitan agasta ti mapasamak. Kwartak laeng ti kinayat na no kasta. Apay ka na yun mo akadwa day talalaki. Boyfriend mo, saan ka di? Aggayam kami laeng, tita. Agkaadalan kami, tita. Aggayam kami laeng. Saan ka di ano mabaybayag kat saan laangan nga agkaadalan? Kaayan-ayat munton. Agadal kami pa'y, tita. Awan pa'y tinaram. Tapno awan ti inaram. Masapul nga agsina kayo, itamat laang. Awanin ati kadgadwak, tita. Iso lang ti katulungak kadagiti projects ko. Kunakon kat. Agpaiso di atap ko nga adda relasyon nyo. Iso addi mo kayat apag sinaan kayo. Di da mo nga adda akon dito ruwar. Kalaat ida. Kasla damang mangag kung ariwawa iti unag. Danggak pa'y nga umuna. Sakbay nga umuna gak. Saan, tita? Diyo kumamot paritan ni Prince dito balay. Iso lang ti kadkadwak kan magtultulong kanya. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat at ti kayat mo? Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa iti gayam ko nga umay mangtulong kanyak dito balay. Kasta? Bastos ka? Ipungot ka man lang. Ibatan niyo ti buhok ko, tita. At nagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napudot ti ulo ni Bitina, gapu iti imon na, iti agnagan, iti fe. Inawagan na nga ron ni Armando, kat imbaga na asaktan na ni Angel, no adda babae da ito'y. Nagdanagmat ni Armando, kat nagfile iti libna, iti sabali abangir, nagtultuloy iti panagsinsinarak da Bitina kan Jonas. Nagawid mat ni Armando iti Pilipinas, adi na impakpakaam mo kan ni Bitina. Iti nakadanon da ito'y iti balayda, naklaat da ito'y iti nanggag ng ariwawa iti unag ti balayda. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Aglablabas kayon, tita. Imutan naklangarudan iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa iti gayam ko nga umay mangtulong kanyak dito balay. Anya ti kunam, bastos ka. Ipungot ka man lang. Batan niyo ti buhok ko, tita. Nagsakit. Bitina! Ibotam ti buhok ti anak ko! Si kakadya talaga. Adakang gaya man, Armando. Kaya't ko lang adisiplinaan ti anak mo. Tanda ngamin kaya
laang kat magiayan-ayatan. Anya? Jackpot yun na ita. Taamok ti ugali ti anak ko. Nasayata na sabat ka, santan. Adda ka di maitid mo kanyak akwarta, daddy. Saan ka di nga do ti kwartang awatan ni mamim? Adda kumamot ati agapukan ka akwarta. Ni mamim lata ti pagdawatam. Kasta ka dilatan, daddy. Pinanawan na kami kin ni mami. Ita, awan ti maitid mo kanyak akwarta. Awan pa nga ro trabaho. Into na ng trabaho. Adun to ti kwarta tayo. Kasano no sumangpot ni Tito Armando? Agsinnarak kayo kadipay kin ni mami? Wala, tadumawa ta kay ti kwarta ken kwa na. Isu siguro ang nagsubli ka kin ni mami. Taamom makadawat ka iti kwarta. Iha, pudno ka ding imutan na ka ni Bitina. Saan ko nga imutan, Armando? Saan asika ti pagdamdamagak, Bitina? Sungbatan nak, iha. Kanayo na kurang tiitid na kanyak, papa. Inalapay ni Manang Santan ti impawit mo at teddy bear. Kwa, binulod na laang mat. Binulod na ka di, Angel. Inalanalatan iti silid ko, papa. Imbagak nga isublina, ngam di na kayat. Apay akas ta ti tratom iti anak ko, Bitina. Pinawitan ka iti kwarta. Ngam di mo mat-it-itad ti parakan kwa na. Kinid daw ko kan ni tita nga ibagana kan ni Manang Santan nga isublina ti teddy bear. Ngam di na mat kayat. Adda ka matgaya man, Tito. Ayan ti pasarabok. Isublim ti teddy bear ti anak ko. Kat ibagak kada kayo nga agina. Itamat laang, rumwar kayon iti balay ko. Kayo ka naman, bakit bitin na kan Santan? Armando, saan ka di nga imbagam nga agkasarta pa man sumangpot ka? Kumaa, no nagbalin ka nasayaat ka na Angel. Pang-asim, di na kami kumapapanawan. Tapno imutam tumanin ni Angel no agsubli ni Sar. Ay saanan? Nangag mo ti imbaga ni Tina. Imbag pa ni Tina, taam muna nga isakit ni Angel. Saan na maulit, Tito? Agsingsingpot kami kin ni mami. Ladingitak, ngum pumanaw kayon dito'y balay ko. Diyak kayat nga adda mangiruruman iti anak ko. Panaw! Napanis Sar iti silid ni Angel. Apay adikay pala pumanaw, bakit bitin na kan Santan? Agdan to aldaw mo si kakatulong. Ay kit di daddo maaswil daw, di mo pa intad. Agkabaw kansan, anya saan nga intad? Amo no asino ka data ti agkabaw. Yag mo kit din ti udim adi mo pa intad. Awan udik kan ka. Di ka man kundi singir dita. No di mo itad ti swildok, di oray limos ko kan. Naglastog ka magta nakatulong. Aguray ka man. Patingga ka lang dita. Labanan ka no masinag ka. Imbag taadda kayo pa'y nga agina iti salas. Lapdan na kami kadi apumanaw, Armando. Agyamanak. Anyan tinagbambanagan ti silid ti anak ko. Idinto tanagado ti alikaman iti silid yung agina. Pumanaw kayon. Saan yun nga urayin ti inawagak a pulis? Ha? Pulis? Alaan may paydagiti gamit mi. Sakbaya pumanaw kami. Idi imay kayo dito'y balay ko. Awan apulos gamit yung insang bayo. Anya ti kayat mo ama pasamak. Gaputa enroruman nyo ti anak ko. Pumanaw kayo nga rod, nga ima-ima. Kwartak ti inggat-gatang yu kadagiti alikaman yo. Kayat mo asawan. Awan apulos ti maalaming alikaman mi. Nangagmumat siguro ti imbagak. Umayin dagiti inawagak a pulis. No di kayo pa'y larumwar, uludan da kayon. Papanantangay ita, mami. Sayang dagiti cellphone kun laptop ko. Dagiti bag kun sapatos ko. Yakmat inalay da. Kasano? Kat sumangpat ka nun dagiti pulis. Adda maisagmak da. No idarum data iti child abuse. Papanantangarod itan, mami.
Awan mo tindi sigod nga apartment ta. At damot ten simukat anagabang. Awan na pulos kwartata. Ada kwarta na bati iti bag ko nga impawit ni Armando. Apay ati mo inalang. Makapungtot mo't ngaminan. Kwarta na ngamin ti inggatang takadagiti gamit ta. Idin to taawan mo ti ginatang taaggamit ti anak na. Kailang at mat ngamin asimangpet day di alakay. Na ito'y laang daan a cellphone ko tinaibulsak. Iso nga isulaang tinairwar ko. Imbag ta imawag ka. Ada kami kanisantan iti kalsada. Kumain ka pa dito yung ospital. Naaksidente akit yung motor. Ha? Anya tinaramid mo? Apay na aksidente ka? At daya may tama aksidente. Natumba ti motor, ginatang ko. Babaniti kwarta nga inalalakan ka. Sapay adasan anasayata na pasamak. O sige, umay kami dita kanisantan. Sige, umay kayo. Tapno at gumatang iti agas ko. Kan mga sikaso kanyak. Parikot man ang dayto eh. O sige, umay kami ditahan. Ijay tape ospital itarabi eh. Awan ngamin pagturugan ta. Anya nga iti pagturugan tayo di ospital, mami. Jack mo. Ngam naim imbag ijayan. Tadama ko na paglinungan ta itarabi eh. Ngam ti adata diti kalsada. Anya matan. Nagmayat ti biyag ta ijay balay da Tito Armando. Ita, agkatang-katang ta. Nga awan masnop apapananta. Dayjay mat a Jonas. Inrana na pa'y tinaksidente. Sapay mabisina kun, mami. Ure siyak. Awan mat nga rod kwarta nga igam ta. Imbag no, da kwarta ni Daddy ija ospital. Dahil ti Jack mo. Ni, kaslag todo. Masapol ang makadanon ta adagos ija ospital. Agtaray ta ka di? Saan ta ka di nga agtaksi? Mabalin mo't aya nga utangam ti plete iti taksi. Inalak ida iti video. Idi nakita ka ida iti parke, Tito. Anya ti may papan iti video, iho. At tiyo, buyain nyo. Nagdaks at talaga ni Bitina. Imbaglakid din ta nagawidak. Imbaga na pa'y nga gayan ayat kami kini Angel. Imbis nga ubing kami pailaan. Agyamanak iti kanayon mapanangkat kadwa ka ni Angel iti pagadalan, iho. Agtintinulong kami ngamin kadag iti homeworks kan projects mi, Tito. Igad mo ti agadal, tapno makaturpos ka. Barang at mabalin a pangisarkakan ka at trabaho, iti ayan ko. Wen, Tito, ikagumakti ag turpos. Hello, Miss Pe. Kumusta dita? Hello, sir. Nasaya atak mat ditoy. Oh, kumusta ti anak mo? Imbaglakid din ta nagawidak. Impong pungod ni Bitina ti anak ko. Anya? Iti anya ka po, sir. Basit lang nga banag. Di na pa'y ititad ti husto nga allowance ti anak ko. Kaasimat nga rod ati anak mo, sir. Imbaglakid din tanasing pati katulong ko. Isaksakit na ti anak ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ipagnayo ti papeles na. Tapno makaumay mat ditoy, sir. Wen, Miss Fe. Mabalin to siguro intun agbakasyon da. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kabayatan nga dapay dita. Mangkita kayo iti secret agent amang bantay kan kuana. Wen nga agpaiso. Di tay ammo, nuan niya ti aramiden ni Bitina kan kuana. Agyamanak iti imbalakad mo, Miss Fe. Ha, sika ka din dayta, Jonas. Di kamot mabigbigan. Oh, apay ka di. Anya ti tsura ka. Jack pa'y nakita. Tawan ti sarming dito eh. Jack mailadawan ti tsuram. Nakabutbutan. Anto'y ti reseta ti doktor. Yung kagumatang iti agas ko. Ang mga ag-infection ti sugat ko. Ayan nga iti kwarta paggatang. Hindi kwarta mo na. Tawan mo't kwartak. Kan gumatang ka ni ti makan. Tamabisinak. Jack pa'y nangnangan. Uray da kami. Mabisin kami mat. Awan kwarta nga igam ko ita.
Ingka mangalay ti kwarta kan makan ije balay ni Armando. Pinagtalaw na kami ni Armando. Tanasangputan nak amang ipungpungot iti anak na. Aniya. Saan kan ngagluto, Tina? Intay mangan ije restaurant. Imbaglakit din tajak pa'y nang isaang, sir. Rumar tayo kadi ita, papa? Wen, agpasyar, kan mangan tayo ijerwar. Mapan tayo pa'y iti paboritom nga ice cream house. Adamat ice cream iti restaurant, papa. Ipampaminsan tayon, ah? Ah? Kunak no ibagam amapan tayo pa iti ice cream house. Inton dumakkel ka, Angel. Mangibangon ka man kit day iti ice cream house mo. Mabalin mat, manang Tina. Mayat day taan negosyo. Nulakat ta kayat mo ti agnegosyo iti ice cream house. Tulungan ka, iha. Mabayag ka kadi dito'y Pilipinas, papa? Mabiitak laeng, iha. Kapilitan ngamin ang naglibak, gapo iti awag ni Bitina. Imbaga na kadi nga agawid ka, papa? Saan, iha? Imbaga na asaktan nakakano, gapo iti nakita na anagan a fe, iti sinanpusa. Amang ano inton awan ka, kat umayda iti balay. Dangrandak, papa. Di kagda nag-iha. Addan tumang bantay kada kayo. Kahit addan tupay alak a security guard ije balay. Anya jay ko namitay. Pinagtalaw na kayo ni Armando. Wan, daddy. Iso nga imay kami dito ospital. Tawan papanan mi. Kasano tayo nga roditan? Awanigatang iti agas. Anya nga'y taramidan tayo, daddy. Mami. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Agsubli ak iti balay ni Armando. Ha? Anya ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakadwak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkal agatad. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Sublyak ti balay ni Armando. Ha? Anya ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakadwak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sama ipasaka iti dakkal agatad. Sige, adamat siguro agpautang kanya. Ngamurayan tayo nga agsubli ni Armando iti abroad. Sakbay nga isayang kat mo ti plano. Nalakala nga kidnapan ni Angel. Tababay da ijay. Kanawan kadwa na iti balayda. Balsat to da iti katulong. Inawagan nakit din iti bakit bitina. At dantual daw da iti katulong. Pagparintumangak to ngagpakasi. Ano sampay ti agbati dito, iha? Intun madanon ti bakasyon mo, sumarunukan to ijayan ko. Ijay mumutan nga ituloy ti panagadal mo. Madamag ko man, papa.
Asino ni Tita Fe? Isu ti sekretaryak iti pagtrabahwak, iha. Nasingpet day di abalasang. Mabutengak, Papa. Apay kumaamabutang ka. Nasingpet day jay kunakmanen. Saan ka di nga iti damo? Kat nasingpet mat ni Tita Bitina? Kwa iha. Ni Fete kanayon amangan andingay kanyak iti abroad. Nukas di amalidlidayak. Gapu iti iliw kukun ka. Mabutengak lata, Papa. Di kagdanag iha. Saan kan apanawan iti poder ti sabali. Awan ka di pa'y nadiskitar mo, Mami. Awan ka no pa'y ti umdas akas di katrabahwak. Mapanpay ka no mangirwar ita iti bangko. Mabisinak una yun. Nag-reunion ti pamilya tayo dito ospital. Awan pa'y pagsasangwan tayo amakan. Kasano ako nam ariyon yun? Saan kitin? Nagsasarak tayo at allo dito ospital. Ngam awan matmakan. Sapay awan pa'y pagsukatak. Dayjay tumot kami nga Armando. Pinagtalaw na takit din. Kaslalyon anak kapungtot. Idimbaga na panaw. Imawag pa'y ganyaman iti pulis. Salbag da di alakay. Agsubli ka din iti abroad, Papa? Uniha. Ngam kanayo nakto nga umawag. San abale? Taadda ti bantayo kanimanang mutina. Jay, dua lalaki jarwar, Papa? Uniha. Kat intun mapan kay jay pagadalan. Adda sa bali amang bantay kan ka. Addan to bodyguard mo tapno natalgad ka. Amangan nasublyan nak magpaiso ni Tita Bitina. Saan kumat nga ipalubos dayta, iha? Pagyamanak ni Fe, taim palagip na nga iyalaan ka iti bodyguard. Tapngam mo ti tao a security guard ti dua lalaki di tarwar. May mayat no ag-uniform da, Papa. Iha, kayat kumat anak kasibilyan da. Tapno saan anam namaan ti tao nga adda bantay. Adda koneksyon da kadagiti pulis. No adda managdakdakes, asumrak iti balay. Mapankan iti pagadalan, ading ko. Adda kadwam ama panijay. Kumuyog da ka di kanyak, Manang? No adda ka iti unag iti pagadalan, mabalinda ka apanawan. Iso asaan ka apuan panaw iti pagadalan, ah? Ijay kalaang kampus. Wen, Manang, sa anak to nga umadayo iti pagadalan. Sakbay nga agritera kayo, urayan da ka iti gate. Kasla ak matbalod akanayon nga damang bambantay kanya. Amangan nga no nasakit tinakam ni bakit bitina, kat pagaramidan na ka iti dakas. Napananda nga tama nang. Naku na idi ni Papa, nga apartment ti pagkigyanan da. Saan da balay? Ayuan gayam. Awan kanu ti balay da. Napananda ngay ngagpaiso. Adda ka din na i-remedium ang kwarta, Mami. Di mo ka di makita day ti awit ko. Adda makan aginatang ko. Mangan tayo nga ruden. Kakaiso na nga addan makan. Nagngina ti agas ni dadim. Awanan ti gatang tayo pa iti makan. Nagastos ko aminan. Mami, nagsublingatan nila kay Armando ijay abroad. Mabalin, tama ba itlaang mo ti bakasyon na? Mabalin samot ten arumar ni Daddy dito ospital. Ti dakas na, nudakkel ti babayadan dito ospital. Awan pagbayad tayo. Naigatang ko amin iti agas di inutang ko. Ingka manin umutang iti sa bali, ah. Pagbayad tayo, nurumwaran ni Daddy dito ospital. Dahito iti ababangam asilid. Nagbasit. Anyang arod ngay, no dakal asaled, dakal matibayad na. Nagbasit asilid. Sapay talo tayo nga agyan dito eh. Ni santan ti maturog iti kama. Data ti maturog iti simento. Oh, iti simento kit din ti pagturugak. Awan pa'y kutson. Natangkan ti simento. Sana balay ni Armando da ito eh. Tap nagsapol ka iti kutsyon. Sayang ti balay ni Armando.
Nagpintas ti silid mi kanisantan ijay. Sinaysayaat mo ko mga minti nagpamarang Awan lagat nga rod ti pakaliksaban ta iti kwarta. Nagsayang arod. Ada amin amasapol mi ijay. Idinto ta ditoy. Anak klase na ito asilid. Nagalas. Anya ti kunam, sir. Pinagtalaw mo ti agina iti balayo? Saan ko kumanga aramiden dayjay? No saan ko anadanon nga ipungpungot na ti anak ko? Ay, naranggas nga rod iti ubihing no kasta. Saan lang nga dayta? Ti kwarta nga impaw-pawit ko. Inaramat da nga agina. Basit lang tit-ited na iti anak ko. Madingar ti kababalin na no kasta. Awan konsensya na a tao. Imbaglakid din ta nagawidak. No saan? Ay, agtultuloy ko mati panang lukloko ni Bitina kanyak. Ti anak mo kumati ng sagrap iti kinaawan konsensya na. Ti pay dakas. Agsinsinarak da iti sigud nga asawa na. Ha? Kasano anadoktalam dayta, sir? Nakita amis mo ti gayam na Angel. Inalaan na pay ida iti video. Anya? Angel, anda nakita ka barbasan alakay amang sipsipot kan ka. Sino alakay? Diya ka mo, ngam na siputak. Naglamang iji bako ditay. Masapol nga rod ayawag ko iti secret agent. Ang mga nudakas ti panggap na kan kadayjay. Sapay di nakita kat nagmask. At napiglat iti ulo na. Kan nakabutbutang tilangana. Naitimbrek matan kadakwada. Iso asip-siputan dan. Ang dalaki ti dakas sa panggap dayjay ataw kan ka. Prince, di nakadadaywan Mabutang nga. Di kagdanag. Saan ka abaybayan? Agbaligi nga tadadadi iti aramidan da, mami. Masiguradok dayta. Tanalakalaang nga alaon da ni Angel. Awan mo't kadwana. Maadaan tayo matlaangan iti kwarta. No ipasakada iti dakkel agatad. Kabailan ni Tito Armando, tabak ng mat. Wan, taadadakkel ak kwarta ni Armando iti bangko. Diyak lama kairwar, tanakanagan kan kuana. Nagbiag tamat akas labak ng idiadata iti sidong na. Ay, di mo la kuman inululpitan ni Angel, tapno addata pa'y laang ijay. Nagsayang nga rod. Agbaligi ko madadadin, tapno maaddaan tayon iti kwarta. Hello, Manang Tina. Naka-alerto kayo kadidita? Ang mga nuan niya ti sumaruno ang mapasamak. Amo dagiti pulis ti amin, Prince. Adada iti asidag, ngamsanda nga agpadlaw. Tapno matiliw da iti akto da ijay alalaki no asitgan na ni Angel. Mabutbutang kami kini Angel, Manang. Taichat ko kan kuana, amasapul a natural. Tapno matiliw ti awanan baen. Saan na matiliw nga agpaiso? No agpadlaw dagiti pulis? Amo dati aramidan da ading ko. Sa dalarum kwas, no maala ti tao ni Angel. Kasanon no tutukan na iti patadam ni Angel, Manang? Sharpshooter dagiti pulisan naglemang. Mabalinda at tamaan ti Ima ti mang paturong ka ni Angel. Maamakak iti sumaruno ang mapasamak, Manang. Adamanin sabong kan chocolates iti lamisan ko nga inkabil mo, Armando. Ngamsaan mo ka nan amamimpinsan. Ta mga numadiabetes ka. Aglading itaklakit di. Agladingit? Agang-angaw ka kadi? Pudmo ti ibagbagak, Miss Fe. Napatag ka itibiyag ko. Di na kumamutrabakan. Ta mga numamati ak. Saan ka rabrabaken? Pudno ti ibagbagak. Nulakat kayat nak. Agkasarta dagos. Saan nga instant ti panagasawa? Ang mga nukaslakan ni Bitina anaranggas nga agsyuman. Mangnamnama ka saan ka anaranggas. Pangasim. Tasi ka kumati agbalin. Amadrasta ti anak ko. Apay nga inraman dak idi natiliw da kadag iti pulis. May raman ka, taasawa ka. Kad may isa.
Maatap kamet. Gaputa rin ang gasam kano ni Angel. Anya ko mati ebidensyada. At dagayam nang i-video ka na ta. Iti pa nagsarsarita ta. Kasano harot itan? Mabalod tadi. Dakil nga ebidensya ti video. Naalang amin ti saritaan ta. At daw-dawatan ka iti kwarta nga ipawpawit ni Armando. Nagalasan no mabalod tadwa. Agbababawi ako ni tinaramid ko. No di na kami binaybayan. Adayo ko maanak relasyon ka ni Armando. Sungbata meten at idardarirag ko kan ka, Miss Faye. Maikariak nga tangag balin ang madrasta ni Angel? Maikari kalaunay. Nakita ti kinasingpet mo. Di mo pa'y nakita ti anak ko, ngam nariknak ti panangisakit mo kankwana. Maasya na kamin kankwana. Tawan lakat nga rod inana. Ngam santa kumapay ngagdarasudos. Agpanunot tapay anaimbag. Pinanunot ko na nalaing na ito, Miss Faye. Kat iswadi na kumapaayan. Santa kumaakalaatan ti ubing. Masigurado ka ang mabuteng dayjay ang maadaan iti sabali manin ang madrasta. Nukasta, mayat ka nga agbalin ang madrasta ni Angel. Dandanin tiyo umay na dito eh. Iso na saysayaan, niya sidig ko pa yung umuna tirik na kanya. Welcome, Iha. Kadwak ni Titam Faye. Tita Fe? Kwa? Saan ka nga agbutbutang kanya, Iha? Saan ka naranggas? Papa, kabalay ta ka di? Saan? Saan kaming agkabalay ka ni Papam? Ala, intayo agpasyar, tapno makapasyar kamat dito, Iha. Kwa? Iha, saan adakas a tao ni Miss Faye? Ala, intayon iti awis na pagpasyaran. Iti kumazu, Papa. Okay, no isuti kayat mo, Iha. Ala, intayon. Ado iti orange juice mo, Angel. Sige, inom, vitamin C dayta. Thank you, tita. Ni Tita Bitina. Di nakpay pulos intimplaan iti anyaman nga inumak. Ngam da kayo, kanayon nak nga asikasuan, tita. Nakasaysayaat kayo kanya. Jak ngamin kayat nga umikay ka kanyak. Di kayat ko, nasayaat ko mati panaglangan ta. Kayat na kayo ni Papa nga agbalin amamik, tita. Umanugot kayo kadi? No lakat kayat nakaagbalin ang maikadwa nga inam, apay kit din asaan. Kayat ko tita. Ngamin, nasayaat kayo kanyak. Kat nasayaat ka mat kanyak, Angel. Nasingpat ka nga anak. No kasta, agkalay sa kayo nga rudan ka ni Papa, tita. Kat manipod ita, awagan kayon iti mama. Kayat ko nga ijay Pilipinas ti pagkalay sa anta. Takayat ko nga imbita rin dagiti kabagya ka, Faye. Sige, sikati makaam mo, Arman. Ket agyamanak, tagkinaawatan kayo iti anak ko. Pagyamanak matayta, kat ikarik, Arman. Ibilang ko ni Angel, kaspudno nga anak ko. Sa anak amarigatan ang mga ramid iti dayta, gaputan na singpot ni Angel, kan nadayaw. Pagyamanak nga rod no kasta. Nakaragragsak kami kan ni Angel. Gaputa simmangbay ka itibiyag mi, Faye. Ikarik manen, Arman. Oray saan ang nagtaod kanyak ni Angel, ngam ibilang ko, kaspudpud no nga anak. Ditan papagayam, tinagibusan, tiserye tayo itaalawas anapauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo,
Ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.